kepada segenap masyarakat Kota Pantang Labu dan sekitarnya, pada malam Jumat ini berlaku, Jumat nyoe phon, tutup toko sebelum maghrib, baru bisa dibuka sesudah pengajian Asy-Syifa di Mesjid Raya Pasè Pantang Labu. Dan hal tersebut telah dikanunkan dengan resam gampông Kota Pantang Labu dan telah disetujui oleh Muspika Tanah Jambuae. Hal ini tetap dilaksanakan mulai malam Jumat yang akan datang ini. Tapi yang lucu, seorang pimpinan geuchik, sidroe geuchik meu'en chip bak keudè. Nyan kiban cara teuajak masyarakat untuk tayue beuet. Kiban cara tapakat masyarakat tayue seumayang. Kiban cara tapakat masyarakat untuk bèk peubuet mungkar. Nyan leubeh pimpinan nyan lé. Nyang bawah that, tingkat geuchik. Meunyoe geuchik geumeu'en chip, hana peuharab masyarakat gobnyan hana meu'en chip. Dum geuchik hana geumeu'en chip, masyarakat teutap meu'en. Peulom geuchik meu'en. Allahumma shalli wa